Hi guys, this is very important for you to improve your spoken. Still does your cousin sister working free trade zone? තාමත් ඔයාගේ නෑනා නිදහස් වෙළඳ කලාපයේ වැඩ කරනවද? Free trade zone කියන්නේ ආදරණීය දුවේ පුතේ නිදහස් වෙළඳ කලාපය. Recently she resigned and went Middle East. Recently කියන්නේ මෑතක, she resigned කියන්නේ ඉල්ලා අස් වුණා. අස් වෙලා ගියා Middle East. Middle East කියන්නේ ආදරණීය දුවේ පුතේ මැද පෙරදිගට. Don't you like to go to foreign country? ඔබට අදහසක් නැද්ද foreign countries වලට යන්න? Like Japan, ජපානය වගේ. I have no such an idea. මට එවැනි අදහසක් නැහැ. මෙන්න මේ මට එවැනි අදහසක් නැහැ කියන වචනය තවත් දේවල් වලට ආයෝජනය කරලා භාෂාව ඉම්ප්‍රූව් කරගන්න. Study well. Please subscribe my channel. Bye.